je khoroksa sini tipra ju bas bisingo romprejak hinmani Agartala to Bisramganj bas ka family horni baso aboni tui sini kubuni bong mane kubuni bong so sini tipra jungno romprejak mani tui rebati tipra tamu hini saka amo hauda nang munya hini onekta sagado rebati tipra na abona kok sanamu chungo wan chogi nyai nijini nogni borong nijini sajuk nijini busajuk amai ke romprejagoi mane tongka kai nono boi hainosi tatalsi hino kebu social media kebu mukhang phalnani phaya kebu kubi bakpar sanan phaya boni ji tini rompresa gengka bobu tini social media phai sai ano tini bas bisingo rompreka kubuni bosong hai el lok connect tang reka onekta mani wat hai mera onek tang reka hinai o tipra juk tini khoroksa sapai khamu bo kubui amo cheng cheng ra hinai baksa comment saudo baksa sau amo cheng cheng arsi aba haino si sawo omoni bagoi ge rebati tipra aba amain sawo abo ongnya ge rebati tipra no nini sajuk otuyongui tong ge nini je sajuk kuripan din je phanta wanchogi na saksa nijini sajuk amhayongui tong ge nung bahima tamo nung social media mama sapaina ble nung cheng cheng ara tobor sapaina tak onyaui ongo hini nung social media lukurok ni bas kang baige sapaini nung chalak sawoi among rompresa gene saksang na wanchogi denai Chini khoroksa tipra ju rompresa mani bo rompresa gyanga botini o social media phai sapaya kamo tini kubui kok rompresa mani bagoino botini social media phai je rompre nai borong tini rom khasini nai mothang bodol rok tini rebati tipra ke tamsa rompresa gya hai nang nungya kam roksi hine boni busa ju rompresa pro rompresa khangai nung ni ji bahai ma tong ni ji thuitung nai ble thuitung nai ni ji nijini busaju rompresa goi tong khake niji bo thuitung nai atui buino comment nung Facebook page so nung je sui de peka mo nekta ang chajak de ki sapano japan chajak dia khorokse chini tipra ju Bisramganjoni botini rompresa gyangkai botini baso nang nungya khaisa gyangkai botini social media tamni phaisa bai kamo sari tamnani phaisa bai kamo jalak khayu bo tamnan sapai kamo tini bas kane mal khongrok busnu khamongke opori chalak si khayo bono kun si khayo no tini baso ongmani bagoi no tini bas kane mal khung rok oje kane lukurok tini kun phan pungimia tini o kok kubini bagoi no tini oje passenger kun phan pungimia o kok real si tini rebati tipra kai tama sakaung nya no ni rebati tipra ni busachuk ateyong khagai rebati tipra bu chol jangnai kuno dino ni ji tag nung bujagoi tongkha je phan sak hamyang oi phan toka je omong toka nung takang susto gang hamya hini tak social media side effect ani sak hamya no kisa chubadi hini je phanta do example li sauta genung ongoibo onyebo ongo hini nungsa sanoba jiboni saklak ongkai ongo no inchanai onyakai onya no inchanai e abosi men ko tamnan lebo sapene bam nang no nyakai bakpar khai ang rompresa kahini aba binsi opoman thanai bo judi no chalak sakai tini kubini bagoi no tini naimo thangbol bai rom sakhable bo judi no chalak sakangai nang no sakai bo tini social media phai bini mukhang opoman thangnani botini tamnan thangrene ba nijini mukhang saksak opoman botini ongmani bagoin botini ma sapeka social media o kebu borok onya kare ang ongkha tini hai hinui kebu borok sapaya ongoino sawu rebati tipra nung wan chugine di ni saksak onya no kebu ongo hinibu social media o phai sapeklak kubiko ongkha romprejaka Bisramganj horni baso teo romprenai silabu manjaka sini nai mothang bodolok bai romjaka ngeno rong bahina ka kesa comment ke sadi rebati tipra non rong tam comment dinan musung sadi kendo bini sak wan chugine di nungbo nijini nogni borok ongpro nungbo saljaka no